Dúrúilinn nach néireach le stáisiún radio san Gaeltacht. Ach tá sé Beo agus Bródúil leos cinn ráscór bliain. Dúrúilinn nach meach stáisiún telefíse Gaeilge riamh. Ach rinne mar ceiliúra le déanaí feithe bliain beo de TG cethir. Dúrúilinn nach meach ardán go Gaeilge an tanga scríofa is sinne in Iarthair na Heorpa mar hanga ifigúil san Aontas Eorpach a riamh. Ach tá sí beo agus ifigúil i ngnó na Heorpa. Deirtar nach bhfuil ach Gaeilge ag an phobal ó thuaidh agus gur habé a ten sé. Agus íon cés fios mó sa phobal le bliain anois. Deirtar nach gluistear an Gaeilge sa chathair. Tá sí beann seo, gus tá fáilte ráid bheith ling. Deirtar nach bhfuil spéis ag daoine óga sa Gaeilge. Ach, bhéimid bheo chrád na bhaile Ba Beo Gaelach agus Bródúil siúl an Satharn an ceathrú lá de bhí Aibreán. Mar phríomhach bliain na Gaeilge déananig beo donga a ceiliúra agus na héachtaí atá buinte amach le 125 bliain anois a aithint. Tuair deisdún an lá chomá ó de haint na dacartaí agus na dúchláin atá fós roimh an Gaeilge agus na Gaeltachtaí. Bígí linn don éileafrád a Gaeilge is mó riamh. Bí Gaelach, Bí Bródúil, Bí